Yes! Rhys, pa bod clo ar hwn? Achos bydd y picnic i gyd i mynd cyn brecwast gyda ti, ma? Gas, ond digon teg. Oes ti allwedd? Sychwr gwallt hwnna, Rhys, dim allwedd. Ie, ond wy'n gallu agor y clo gyda hwn. Sgol. Oh! Tric yw e. Wel, ie mewn ffordd. Mae'r clo di ni allan Gallium sy'n toddi ar dymherydd o 30 gradd Celsius. Paned? Oh, yeah, please. Be oedd mam wastad yn gweud? Wastad gwisgo menig pan ti'n neud paned. Yr hen ddywediad. Sugar? Oh, yeah, please. Dwylo fi'n fwy nag arfer. O, Rhys. OK, sori Al. Ond mae Gallium yn fetel ddiddorol iawn. Nag e jyst achos bod e'n toddi ar dymheredd stafell. Sgol ar hwn. Pan ti'n cyfuno Gallium a aluminium, o fewn munudau, mae'n gwanhau gymaint allu di roed y fus trwyddo fe. Oh, waw. Mae'r Gallium yn adweithio gyda'r aluminium i greu alloy, sef beth sy'n ffurfio pan mae mwy nag un metel yn cyfuno. Mae'n fel papur di bach. Mae haen DNA o aluminium oxide ar y can, a dyna sy'n gwneud yr aluminium yn gryf. Ond mae'r Gallium yn chwalu'r haen yma ac yn gwanhau'r can. Ydy'n gweithio ar bob metal? Na, dim pob metal, ond mae'n cael effaith tebyg ar arian, gopr a hyd yn oed dir. Yeah, actually.